Buang lom keu Linda jak peungeut bansa Aceh inan bak grup bio, i bio keuneuk salib. Hai, Japa, ikei rumoh jih keuneuk poto i bileuen. Awak inong jih keuneuk salib nyang si bio. Koi ma. Meunyoe ibi peuluang terhadap bansa Aceh lagèe nyang kon-kon nah. Lampu koma tu. Ya, Kak Linda na ék aju. Kurang ya. Wah, Linda, ék keunoe watèe Linda. Hai. Ék keunoe. Jadi kah hana indah haba lagèe nyoe, meunyoe lagèe nyoe, taklarifikasi sama-sama, peue nyang salah, peue nyang hana beutôi, tapeubeutôi. Hai, si Adhar meujanggot jih na Pak Ayub. Ya, Adhar nyang putéh janggot jih, ék keunoe watèe Har. Ék keunoe watèe bèk gadoh ka peungeut bansa, ka peungeut ureueng nyang na i luwa nanggroe, peureuté Teungku Anis, barang ka ifat lôn ka abéh ka peungeut ikah, ka peusaho péng kah, nyan keu sama si awak nyan na ka teupeue Japa nyang peuté bio ijok dolar na peureutôh peugöt rekreasi Pantang Merdeka lam Pukoma nyang ka maté hana soe jaweueb lam Pukoma geudum. Ék keunoe Har, Har, Idhar ka pi keunoe Idhar. Soe nyang peusapat péng, soe peusapat péng lé, bak soe lakèe péng, bak soe lakèe péng. Hai, peue nyang ju peugöt deklarasi nyang keupeutée awak nyan dum Teungku Hanif keuneuk péng awak nyan nyang buet teuroe bak TikTok lam Pukoma keuneuk teupeue dum. Man Teungku Hanif, Teungku Hanif keu soe keuneuk péng. Keupeutée bio, keupeutée bio awak nyan mandum. Oh, untuk telepon Teungku Hanif bak soe keuneuk péng beuh. Hana péng ada pembukaan hana nomor bak dong lam Pukoma keu ka pi arwah kaya awak ma keu arwah lé. Ikah kalau ma kah peue hana Si arwah nyoe cit aneuk peunyakét haram jadah PKI. Har. Peue na jadeh ka Har ka peugöt aksi nyan tanggai 7 buleuen 7? Ci ka peugah lé Har. Assalamualaikum. Na deuh tu? Waalaikumsalam. Nyoe bak keudè Teungku. Lé beuh lôn balek ngon deungoe beuh. Ka hana peugah haba, bak keudè kupi nyoe. Wah, ilôn Teungku Adhar, tanyong ureueng bak droen di si Linda ni baik keunoe siat. Di Linda pi keunoe lé that. Peue jak peungeut bansa Aceh nyang kon-kon. Ai ka Pendi ka apa ma ke Pendi lé keunoe bèk ka peudeuh muka keunoe lé, ni baju engkah lé. Hai, ka apa ma lé lé. Ai, ma ke lé, haram jadah lam Pukoma ke. Aneuk bajeueng keuturonan naga ka. Bèk ka ék treun Pendi, bèk ka ék treun, asai ka talo ka ka ék treun ika. Gadoh ka peungeut bansa sabe haram jadah tampok-pok. Nyang peureulèe kupeugah baroe Teungku Adhar kan masalah Mualem bah meunan keudeh. Nyang bèk tujuan jak peugöt demo putai si Linda kuteupeue peureulèe peutreun jabatan Mualem, peureulèe peuriksa Mualem masalah péng integrasi peureutôh mulia. Hana urusan jih habéh bagi Mualem, peue urusan mai. Masalah dana wakaf kali teupat pai DPR mandum. Bagi peugöt ma-ma bagi lakèe péng droe Malaysia untuk jak peungeut ureueng Aceh. Waduh kuteunak meusaboh kurui. Nyoe, ai, nyoe kon lôn bak keudè, kan bah lôn lakèe idin, kan. Cuma na neutanyong, na hanjeuet neupeugah haba, neupeugah haba. Pakon watèe ka itanyong hanjeuet, hanjeuet neupeugah haba. Meunyoe watèe nyan neupeugah hanjeuet neupeugah haba, jeuet kan neupeugah, kan. Teungku Azhar. Teungku Azhar, nyoe permintaan bak lôn bak droen saboh. Ka lheueh kuteupeue mandum misi dan misi. Ilôn masalah demo meutilakèe referendum peuet meuram dan meuleuen keudè-keudè kupeubloe Malaya, moto-moto kupeubloe dan tanoh kupeubloe, 40 boh tronton jikukirém bak lôn na ureueng bak lôn Teungku Azhar. Tapi meunyoe peugöt pihak deklarasi hana peue reformasi peutreun jabatan awak nyan hana peue keupeuntengan jak peuriksa péng Mualem geuh awai pasal kekayaan Mualem geuh ka indah, hai maklum hana setuju ya eu ma geuh. Masalah referendum nyoe neupeuem dalam tameuleueng keu harta-harta kupeubloe lhèe boh keu ka maté abang ku na. Budé teung bak jaroe abang keu maté. Ci peugah beubeutôi ju Har, peugah haba ju. Peue na roh droe dalam aksi nyan untuk